Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Graff y ffwythiant y logarithm. Dyma ni yma, mae hwn yn dangos graff y yn haflu log x i'r sail a, lle mae a yn rhif positif ac yn fwy na 1. Nawr ni'n mynd i redeg y clip fideo yma ac i chi weld beth sy'n digwydd fel mae a yn newid. Felly, GeoGebra yw'r raglen hyn. Felly mae a yn newid, fel mae a yn mynd yn fwy o seis. A yw'r pŵer x i gyda ni. Log x i'r sail a. A wedyn fel mae a yn mynd yn llai, chi'n gallu gweld mae e'n mynd mwy serth nes bod e yn eitha serth yna amser ddyn isiel. A mae fe bob tro yn mynd trwy'r pwynt 1, fel sylwch chi. Nawr ni'n mynd i ddangos y ffwythiant esbonyddol. Felly mae 2 i'r pŵer x yn ni a log i'r sail 2x. So wedyn fel mae a yn newid, mae sail y pŵer a sail y log yn newid yr un peth. A chi'n gallu gweld mae gyda ni fan hyn adlewyrchiad o gwmpas y linell y yn haflu x. Felly mae log sail a log a i'r pŵer x yn adlewyrchiad o'i gilydd. Os ydrychwn ni nawr ar graff fx a gx wedi cyfuno, felly ys ni angen f, gx, a ni moyn ar ryw bwynt penodol p. Cofiwch mae fx yn haflu 2 i'r pŵer x, os yw a yn 2, a mae gx yn log sail 2x. Felly, os ni angen f, g ar gyfer p, mae gyda ni 2 log 2, 1. A log 1 yn 0, felly 2 pŵer 0 yn 1. A wedyn yn y darn gwylod, g, f ar y pwynt p, yn log 2, 2 i'r pŵer 1, yn log 2 ar gyfer 2, a mae hwnna'n rhoi'r pwynt 1 i ni. Felly ni'n cael yr un gwerth. Dych chi'n gael edrych ar beth sy'n digwydd os symudwn ni p. Chi'n gallu gweld fel mae p yn newid, ni'n cael yr un ateb ar y 2 ochr. P yn 5 gyda ni. Maen nhw'r un peth. A ni'n mynd lan i p yn 10. A ni'n dal yn cael yr un ateb. Beth sy'n mynd i ddigwydd os newidwn ni gwerth yr a? Felly a yn 5 a p yn newid to. Y p yw'r x, cofiwch. A ni'n dal yn cael yr un gwerthoedd ar gyfer y sail gwahanol. Felly 5 i'r pŵer log sail 5 9 yw 9 ac yn y blaen. A oedd log 5 sail 5, 5 i'r pŵer 10 yn 10. Mae'r ddau yna yn cyfateb i'w gilydd. Felly mi nôl i'r dechrau, beth sydd gyda ni? Graff y yn haflu log x i'r sail a. Beth yw'r priodweddau i ni'n gallu gweld o'r graff? Wel, mae bob un yn mynd trwy'r pwynt 1, 0. Ta beth yw gwerth a. Hefyd, fel mae x yn mynd yn llai a llai a llai, tuag at 0 o uwchben o'r positif, mae y graff yn mynd tuag at minws anfeidredd. A fel ni'n mynd tuag at anfeidredd, mae x yn mynd yn fwy, ond yn araf. Mae'r llethr ddim yn serth iawn. Felly yn mynd yn araf. A ni'n gweld wedyn, os o'n ni'n dod i'r 2 i'r pŵer x, a i'r pŵer x, mewn graff a i'r pŵer x, gyda graff log x i'r sail a, o'n ni'n gweld bod y ddau un yn adlewyrchiad o'i gilydd yn y linell yn haflu x. Os ydrychwn ni nawr ar y darn o'r graff le oedd fx oedd yn a i'r pŵer x a gx oedd yn log x i'r sail a wedyn newid y pwynt p gyda ni yma i weld beth oedd yn digwydd i'r
ddau bwynt. Os ni'n gwneud F, G, P, neu os ni'n gwneud G, F, P. Os ni'n gwneud F, G, P, a P yn 6 wedyn ni, fe gyda ni 2 log i'r sail 2 o 6, a hwnna, os ni'n gweithio'r log mas gynta, a wedyn 2 i'r pwer hwnna, ni'n cael 6. Neu, os ni'n gwneud yr ffordd arall, y log 2, sail 2, o 2 i'r pwer 6, wneud y 2 i'r pwer 6 gynta, a wedyn ni log i'r sail 2 hwnna, a ni'n cael 6. A wnaethon ni hwnna ar gyfer nifer fawr o werthoedd a P, a nhw bob tro yn dod mas yr un peth. Felly, dyna beth oedd gyda ni, oedd F, G, y rhif P, yn A i'r pwer, F yw A i'r pwer, log sail A P, a hwnna'n dod yn P. A wedyn oedd G, F, ar gyfer P, F ar gyfer P yn A i'r pwer P, log sail A, hwnna yn dod â ni nôl i P. Felly mae nhw'n gwrth wneud i gilydd. Mewn geiriau eraill, mae gan y ffwythiant F yr effaith o ddadwneud ffwythiant G, ac mae gan y ffwythiant G yr effaith o ddadwneud y ffwythiant F. Dywedwn ni bod F yn ffwythiant gwrthdro i G, a bod G yn ffwythiant gwrthdro i F. Fe fyddwch yn cwrdd â ffwythiannau gwrthdro yn nes ymlaen y mathemateg 1-3. Graddiant, os ni angen dod o hyd i graddiant B i'r pwer X. Os yw A y P yn rhifau positif, cawn bod A i'r pwer log A P hefyd yn P. Log A i'r pwer hwnna yn dadwneud i gilydd, felly ni nôl i P. Felly, yn yr un sefyllfa, os yw A yn hawl i E, mae E i'r pwer ln P yn dadwneud i gilydd, a ni nôl i'r pwynt P. Felly, os ni angen ystyried y gromlin B, Y yn hawl i B i'r pwer X, gallwn ni ysgrifennu'r B fel E i'r ln B. Defnyddio ln tro yma. Felly, yn lle B, ni'n mynd i ddefnyddio E i'r pwer ln B. A ni angen hwnna i'r pwer X. B i'r pwer X. Felly, E i'r pwer ln B yw B i'r pwer X. Ni'n lluosi indexau gan y 2 index ydyn ni. Ni'n lluosi'r hwnna, mae E i'r pwer ln B X gyda ni wedyn. Gan bod ni eisoes wedi dod ar draws deilliad E i'r pwer KX, a bod hwnna, differi hwnna yn rhoi K E i'r pwer KX, i ni'n cael differi hwn y mynegyd yma, ni'n cael ln B lluosi E i'r pwer ln B X, lluosi Y. ln B lluosi Y, neu ln B lluosi B i'r pwer X. E i'r pwer ln B yn gwrthwneud, dod yn ôl i B. Felly mae gyda ni nawr Y yn hawl i B i'r pwer X, yn golygu bod differiad Y yn ôl X yn ln B, lluosi B i'r pwer X. Mae graddiant y gromlin esbonyddol a'r bwynt penodol mewn cyfrannedd a chyfesurin Y i'r part B X y pwynt. Felly, enghraifft i ni gael gweithio trwy, darganfyddwch graddiant y gromlin isod ar y pwynt 2.15. Felly mae Y yn hawl i 5 lluosi 2 i'r pwer X minus 3 i'r pwer X plus 4. Differi 2 i'r pwer X a ni'n cael ln 2 lluosi 2 i'r pwer X. Differi 3 i'r pwer X a ni'n cael ln 3 lluosi 3 i'r pwer X. Differi 4 a fe'n diflannu. 5 gyda ni o flaen yr ln 2. Felly tacluso, mae gyda ni gosod X yn hawl i 2, ni'n cael 2 wedi sgwario yn 4, 3 di sgwario yn 9, felly mae 5 lluosi 4, sef 20 ln 2,
A mae 9 ln 3 minus 9 ln 3 dod i fewn y cyfrifiannell a ni'n cael tua 3.975 allan fel differiad yn y pwynt 2.15 o'r ffwythiant yna. Dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.